Simanya nihendedze kinyandzuwa, lola utsumi udzakala mukomu we. Simanya nihendedze manyara kuhenda. Ndakala were. Sindadze? Sinda. Simami. Salama. Ah, mudzambola nahe kuno mzee? Dzakwenda kuro det'eni kuryahu kwa Ng'wengo. Udzakwenda gwaga madafu ko ts'ini det'eni? Ero fudzakwenda gwaga madafu, funa ndzala amba utsumi ni wa Ruto. Lazima fung'ang'ane, vijana angu mana nguvu sana. Madzacha kudzangwa kura, no kabidi nende kuryahu kwa Ng'wengo kuryahu kagwaga madafu amba. Shena kaut'u namala nimwambire, mana wo utsumi be udzakala mukomu sana, ba mujeri. Amba ni wa Ruto. Vikara ulole wo unga uwo, ugali, haya mboga nazo kazidzapatikana. Vikara cheki, mana wo ino kudzapatikana, indabidi fulole ino, kale na mukono. Kale na mukono, mukono namna yani na mikono nayo miri kale. Ah, si vizho, manyazho. Ni hizho. Ah, vikara, yani, uhale kit'u na lazima, ya. Oh, uzio na malokale mwivi we. Ah, sidzarina riro, lakini mandanihara vibaya kuhusu. We be unisikize makini sana. Unaona saa ino, be tha baha ni kit'u kithithe, lakini ni cha kwako. Lakini kibomu, lakini ni cha mut'u, kina hasara. Babi zehu madzaishi t'ot'ot'o tha madzafa vizho bila kukala na mukono mukono. Indakaladze sino, undakaladze we mudzukulu ukale na mukono mukono? K'avifaha vizho. Ambazho vinafaha, baha ukahende kazi utsoke, lakini umanye udzapata cha kwako cha hilali. Tha silesi mwenga yenye inakwalaga, kwa sababu si cha kwako kiryahu. Udzanisikira ama ndo udzaamua vizho udzizhokala udzaamua? Ndzakusikira ba mujeri, ndabidi fudzikaze. Fazhalwa amba futeseke vino. Ah, oho, udzisala kishiko ndani? Umumo, ela k'auna mboga, thadzagwaga kala tu mo ndani kwa sababu uri namala nende nkalole uduvi ko baharini ko ts'ini, alafu ndo nidze niwende makamuzi ga mutsana. Ah, ngoja nikabusa kaonje. Nakabusa. Nakabusa kamare. Ndikuna anziena siku zitse mzee, ala ni saizi yenu. Akabusa kamare kamare.